Upper Tarapung SGB Babu Teron ahemtun atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro. Mukhim arong pen Deramukh atovar keselam asai ke-oi. Saint John Believers Eastern Church Sertalin katalon ajaimek kapachunpon. Rongkhelan Habe Teron arong along kepathilot a-veterinary sub center puthot pareng thunangji pusi rong asar pen kachiningri. Raki amu pen inut Khatkhati raikom saiki arideng kachingnang. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Upper Tarapung Ram Rongpi arong SGB ahemtun atum pherangke amei kangni. Upper Tarapung angkang ko-an aningkan penta SGB kavedet pen ajok kesung dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Upper Tarapung ahavar rong throk angkang aphan Babu Teron aphansi SGB pekponlo. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso atum pen Babu Teron aphan SGB kepekpon apot SGB Babu Teron pen kachoro pajirpon. Lapen asai tame cheklempon pamepo pusi SGB Babu Teron pen ningjepon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Tarapung arideng klui pen SGB avedet along pen sitame kadokave itum kachinghon amuso Babu Teron aphan nelitum ahin pen kadokave alangliphan laso asak mate laso akamang aputhak Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang along pen nelitum kachingki kachethan mate laso kadokave laso proposal ateng pen nangkedeng pen nangkepechun apotsi nelitum peda apor chingrumlo. Lasi neli akero pingtung Karbi Anglong kecharipon non kecharibom Autonomous Council along kechari Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan neli ahin pen suri suri akero pingtung. Athe alangli kadokave alangli nelitum aphan akerap thedung akerap kipi apot joike pen nelitum aphan laso aborkangbura laso certificate chi-ot longdong an alangli kadokave nelitum aphan nangkeklem pidun apot tame alangphan akero pi lapen pisar Amarsing Tisso aphan sitame akero pi ingtung. Alangli nelitum aphan alangli hem chatai along amatsi nelitum aphan joike pen chinghon amuso aphan laso SGB akam aphan a-document mate laso certificate alangli rideng pen kepajir apot lapen kadokave keklem kachingki kachethan along an sitame alangli nelitum aphan mesen pen mate joike pen nelitum aphan kerap kipi apot alangphan akero pilo. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Mukhim arong pen Deramukh arong kacheleng atovar keselam lake inghan kedo-o asangti pensi thikidar pen keselampon rong ajok rong arat atum ning kangsamse chepaklangpon. Kopili alang nangkangbaklote labangso atovar langpon-et titi ajok Mukhim arong arat lapen Deramukh arong arat atum kethedung akesung chetong nangkok titi pusi rat atum pen lamthe chepaklangpon. Lasi non lapuson arlong kethu lapen inghan ke-ong munak asangti pen labangso atovar keselampon rong ke lang kethe apor ahut ke kethirklongji aphan asap ta ning kethe ave pusi rat atum pen ningje rinti. Anparta hinhin sai katiki atum setame lang kethe kevang ahut lote hidi along sangti arlong kekoidam hup titi ajok hidi along sai katiki aphan akesung dokoklo. Lasi laso atovar cheselam ponthu pame nangji, jongsi cheselam pon pame medet pulote rat thurpaksi chesong ponji puta ningje pon rinti. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kopi. Nangli rong ke? Mukhim arong. Kopi apot pu hadak kam abang ke? Ladak kam kevang vang ladak mane netum object ole he. Mane lason ke bonai ri puja le he. Amat bonaiji pusita bonai pame nang puja lo. Amat nanglitum dak pila ning kangsam de the. Abang ke ladak ke mane lang an, kan vang lang kethe vangver. Amat neli hidi si. Mane kata arlong buithip buithip. Ke non nelitum ke sok kacho-e longle pinlo. Amat non abang ke jo theklonglo la. Sok ta nane chom nane chom mane sar Tuliram sar aphanta mane netum lo chupi-olo, chupi-olo. Mane jitu mane la akethe atum ta Longki Ronghang atum ta mane laso alu he. Mane netum important enpidunde. Mane abang chudak meeting ji ahut abang. Longki Ronghang abang dak arlong nangthoklo. Amat ne abang pachiri phaklo. O nangli dak klemji pusita nangklempi pame tu. Mane neli ke Laso ahidi inchon mati nahok ta ave mati. Ma arong le thokthip te neli nahok acholongle dei. Lason thakthak si mane sar ta nanghonte pu alam le nelitum abang ke. Amat non akam dak koson chokche pin ma? Amat dak so akam chokche abang ke la harlong bonai pame nai. Akung ta. Akung ta mane ekdom mane soloping nai pu jalo nelitum abang ke kipu. Jongsi bonai pame me pute nelitum ke aku anu pak seta rungkrai po pu jalo. Mane lasi non mohila atum vangji he. Mane non abang ke ne han si lang tha alam so pu jasi mane ne kevanglo. Kalang di ampre la sangti abang de koson son? Sangti abang ta mane sangti cement harlong pajumche nai pu jalo nelitum abang ke. Te inghan do pu koson ante? Inghan do, amat la ingroi pame tha pu jalo ne abang ke. Ingroi pame noi, ingpar ke ladak sangti ta chopo. Cement ta chopo. Jongsi harlong do, harlong se de pulote labang melo he. Amat ingpar ke amat harlong inghan do pulote la sangti choche mati. Ako cement ta choche mati. Lason thakthak si mane sapha pame nai, arkok pame nai pusi nelitum kepudun do. Kalang di. Amat non abang ke jo bonai pa-oi pa-oi aja. Jongsi la pulote sar aphan chiningri pu nangli ante non? Neli abang ke ne, neli abang ke ladak harlong buithip apot. Mane nephan jat pen sita mane sok kechonamji aphan apoisa. Ba jat pen sita nephan nangklem pite pusi neli sar aphan chiningri. Contractor amen ma la? Contractor ke kinam asli. Hemari Hanse. Anke ne de? Hemari Hanse pen? Ne chini ke la banghini pen. Hemari Hanse pen Sanjay Timung. Sanjay Timung. Sanjay Timung ahem nang la ante? Apta. Dak le neli hem adu. Ante na latum aphan pulo mate selam pame nai? Selam pame nai pu pulo, amat nephan si langdundun tha pusi nai pu he. Langdundun noi, jongsi object ahormu do pulote object dundun noi pusi nai pulo nephan la. Cholo ante. La-an si mane Tuliram sar abang ke, mane neli abang ke hala Longki Ronghang atum aphan ta chopupiklo, so mane chopulo he. Lo ta chopidunlo, an, mane dak men museum ating ahut ta lo ta chopidunlo. Anke ha dak chairman along ta lo ta chopidunlo. Amat mane important NPP de. Lasi neli abang ke di mama kam klem ladak. Neli abang ke nukpak tame cho tame pu jalo ne abang ke. Itum ke anke jo non laso kacho-i ta jene tene si ne so kacho-i. Nane rok chumleng pen ai, kaibong pangchim si kacho-i, kacho-i. Sana jalo. Cholo ante. Je, mane nang Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Rongkhelan Habe Teron arong along kedamtang KAAC along ASDC atum kecharibom ahut Veterinary Sub Center ahem kimrang ponlo. Bonta ASDC atum KAAC along jakong avedet penke laso Veterinary Sub Center kelang abang avedetlo. Laso Veterinary Sub Center ahem along keche aso atum si longhong kepangreng asai si klemthuronglo. KAAC along kedo kethe keding atum laso Veterinary Sub Center puthot pareng thuvek nangji pusi Rongkhelan Habe Teron arong asar Songju Teron pen choningri pon. Nathu veterinary a building lo, arong abangke Rongkhelan Habe Teron arong lo, dak tame la abangke ban piklo, so veterinary a building kekim abangke, ahem abangke, laso ASDC CPML aso akai ahutsi neli along hala EM sir, hala ex Ramsing Tokbi alangli EM dobom ahutsi dak abangke longle nanghanglo, veterinary ahem mukha kimi aphan amatsi neli ta thang alam chidi pin pensi lapu pulote en tame amatsi alongle abang nelitum rong si chingvailo ba alongle abangke nelitum abhiti lo si pek dalo. Amatsi ahem kimchot anchotlo. Laso penta staff mukha abangke, laso veterinary department a staff mukha abangke hoso penta inut abibi ahem kimchot amatsi la-an pensi pasangkoklo. Anke hoso ahut ring sitame isi do laso veterinary, so pini ahut ring sitame lang anta paplengpledetlo. Lason lo jo, la veterinary abangke. Oh, la council sir ta laso tame pipe ta alam abangke isivet nangnaklo. Athe rat atum thang ale longpondetlo laso veterinary along pen sitame. Lason thakthak si la PHE sitame lason thakthak lo, la tanki lapu parjap ham pen bahera ke la klemkledetlo, lake halaso ke kedamtang Congress government ahutsi dolo. Sitame lapu tanki bonai chot ma baki ke jada klemkledetlo, karjulong ke quarter mukha ta do pusi karjulong, fencing lahai pusi tame halaso ta kingkedetlo, bonainedetlo. Laso pen aphi abangke la ako JJM atumsi ako vangthulilo, tanki ke la amatsi solaipo, pen lahai sonsoni bonaipo lapensi rat aphan langpi pulo amat klem-et aphi, chiklo ijom yong joni yong la anchotlo rat, Rat atum lang junlonglo. Mane junlongle ateng lo. Amat laso pen off cheke non anta off dolo, batai batai lo nelitum la. Engineer la JJM engineer aphan ta phone kori ver sitame alanglitum ta vangpo klempo pupo alam bichot don cholo. Laso pen ke avedetlo. Lasi nelitum choningri abang jongsi ahok ahak rat aphan piji pote vangra nangklemra labang rat aphan lang pajun longpru nangpo kali pulote, lapu kipi kipipe isi avelo rat aphan abang ke. Lalo lasi. Kipi pen ta thang ale klangkledetlo. Lapu pabeng hoi aja abang ke rat atum ale cholong ponpedetlo. Lalo lasi choningri ponlo. Team Karbi Anglong mate Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame puthot laso abang nangli, laso nangli Team Karbi Anglong aphan thanra laso mukha nangpalang tu asonte me pari pusi choningri ponlo. Athak Arnam Langpi ahavar along kedamtang 2000 aningkan Saint John Believers Eastern Church Fellowship Langso Thedong along parjap ponsi pining 2025 anke ningkan 25 an choksi Sertalin katalon pon. Adap porphai 10 apor pen Reverend Father Wilson Rongpi ahin pen lama pangjar pon. Laso aphi Sertalin katalon along Reverend Father Rubin Tokbi pensi ingpu ponlo. Pini labangso Sertalin katalon pon ajaimek along Reverend Father Rovelson Rongpi, Sertalin ajaimek along kachepahemphu pon lapen Saint John BEC kongchunbang Augustine Tokbi pen aluhi atum aphan pachini pon. Reverend Father Wilson Rongpi pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen Reverend Father Robin Tokbi, Diphu Mission Reverend Father Bidya Sing Ronghang, Reverend Father Samson Ingti, Reverend Father Timothy Hanse. Lapen Tomsing Milik pen ke-ongdung Hemphu Jisu aphan kekroi arat atum chetongdun. Labangso Sertalin ajaimek along Reverend Father Robin Tokbi ahin pen Sertalin karcho alamthe mate Arnam alam jumesen pen kachetong arat atum aphan thantekangsi Sertalin katalon ajaimek mesen pen pachunpon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Itum Hemphu Jisu Khristo aphan kiropi parpiklo. Pima kedamtang 2000 aningkan ilitum labangso Believer Church alasut ke GFA pulang, aphi ansi Believers pu vanglo. Laso pen ilitum aphan fellowship nangpi pen pini, pining an ilitum Silver Jubilee peman ponlonglo. Labangso angbong nelitum ningkan kethom an labangso Silver Jubilee aphan chesik chedang pon pen pini pechun ponlonglo, lake Arnam ahirjume lo pusi lakhal. Lapen nanglitum media atum sitame choro parpiklo, nangtum kevang pen lahai kadokave nelitum apharman along birta nangkiri bom apot nangtum aphan tame Arnam ahirjume pidolonang. Si ladak nelitum total non 26 an do, lapen total population nelitum 140 members nelitum do, lapen pini kachetong lake ongdung lapusonsi nelitum chetheklonglo, lapen penang an kethe keding mate nelitum Believer Church along keja atum along nelitum aphan labangso apharman along penang an nangchelo, nangcherap nangchetodun aphan vanglo, lapen mesen pen pini aprogram nelitum pechunlonglo pusi nelitum ning charonglo. Khatkhati raikom saikhi atum pen joijoi pen birta kelongpon ateng pensi Khatkhati Police Station keparlo angkang kiri kakuruk asai dengponlo. Raikom saikhi atum pen kakuruk bom ahut inut abangphu aphan kahonthe kedo pen kurukdunlo. Lapen jacket achoi along pen plastic ahom homphli an longponlo. Laso plastic arlo pen raki amu mu 777 an longponlo. Laso araki amu pen kachingnang chek abangphu aphan raikom saikhi atum pen chepari dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.